go manager raibh seo é a tancail Michelin agus rinne sé anleagan éisráin a fuair sé. Leis beidir go nionn mé hin me leagan éireadáin ceannaigh. An Gaeilge chaideannach más féidir is éileinn. Aifse na Gaeilge. Chonaic tú na beochanna a Ghaeilge i leathú amach mar bhrat. Ach an sin a crapú. A crapú go dtí nach bhfuil sí ach a chlaoile himil. A fianna naisianna ba dhí a Ghaeilge gach rud anseo. Ní go dó athraíontangacha. Cinse. Ach a fiáid tréimh se fad a deolta ba dhí a chuí is láid, is chan, is redz, is bhaid daoine. An sin go toban ghlachan an béla seileamh. Agus níl seach le cúpla céad bliain anuas go raithre i scéal. Ní raibh sé nádúrtha. Cséidtegí é. Bhain marúil.